Where are we in as far as the state of our country? Atakufunsani muntu kuti kumalawipo zili bwanji inu munga yake kuti bwanji alora Dr. Kabambe anthu akuja chitedze kumalawi. Okay, that's the extent of our economic crisis. Tili ndima crisis angapo mdziko lino amene zikuchita kuonekera nthu zativuta. Mukaona kwambiri dziko lino timadalira ulimi. Alimi ndi amene amapita kukapanga tsathukuta kuti alime zinthu zimene timagwisa ntchito mdziko muno komanso kugulitsa kunja. Ndi mukaona Brian chifukwa chakukwera mtengo kwa fetereza 100,000 plus alimi akukanika kupanga kulima zokwanira kuti iwo pakhomo pawo adye chaka chonse komanso kuti apezeke zina zogulitsa kunsika. Ndi pa chifukwa chichi anthu ambiri m'Malawi muno half ya anthu alibe chakudya. Kuli njala yopsa ku dziko la Malawi chaka chino komanso vuto lake njala yakhala ngonagona chifukwa pafupi chaka ndi chaka tsopano anthu ochuluka akumakhala panda chakudya. Komanso chifukwa Malawi amati akalima zina zomagulitsa kuti apeze ndalama COVID pakhomo. Njira yawo yopezera COVID ndi kugulitsa zinthu zimene zili surplus. Ndi chifukwa surplus kulibe income, disposable income kupena kuti COVID pakhomo lavuta kwambiri. Ndiye ineyo imene ndimwaitcha kuti fertilizer crisis. Tili ndi fertilizer and food crisis. Iyi ndi yayikulu kwambiri chifukwa at a macro level mukaliona tsolo dziko lonse tsopano zikutanthauza kuti chifukwa agriculture is the backbone of the Malawi economy. Zapangitsana kuti tikulima zochepa ndiye transport sector imadalira kuti yendetse zinthu zimene zakuloledwa zicha nayonso yatsika. Financial sector imadalira zimene zikugulitsidwa zicha kuti ikwere nayonso yatsika chifukwa zolima nzochepa. Ndi mmene agriculture yasokonekera chuma chonse chasokonekera mdziko muno nchifukwa cha kuyambira 2020 kudzafika lero amakunena kuti GDP growth or gross domestic product kukwera kwa chuma takhati kukwera motsimphina 1 to 2% only for a stretch of 4 years. Izizi Brian ukayangane ma records onse since 1964 palibe boma linabwera mdziko la Malawi likumapanga grow by 1 to 2% chaka ndi chaka. This is the first administration in the history of Malawi kuti tizipanga grow by between 1 to 2% in a stretch of 4 years of an administration. It's a disaster. Ndeti mu crisis yayikulu chachiwiri Brian men fund kuzi nchona kuti anthu ena amene salary amadalira kuti agule chakudya kuti akhale ndi moyo wabwino. Mwina kugwira ntchito panga business ndiye chimanga dziko muno chakwera kwambiri. Inflation imati kukwera kwa zinthu kuja kwakwera kwambiri. Ndi anthu awasogula chakudyawa akusautsikanso kwambiri nawo kuvutika maokomana akuvuta kwambiri. Ndiye mukayang'ananso gulu lina la anthu ndi la anthu ogwira ntchito. Inflation ija kukwera kwa zinthu kuja kukuthamanga kwambiri. Tinachoka pa 7% in 2020 pano tukamba za 33% inflation. Chaka ndi chaka inflation je kumakwera zinthu zikukwera pa mtengo othamanga kwambiri. Actually Brian ndi koyambiriranso mbiri ya dziko la Malawi from 1964 kuti in a single administration inflation imakokhala kungokwera chaka ndi chaka kuyambira pa 7% mpaka pa 33% chaka ndi chaka mangokwera. Sizinachitike no single administration mbuye monsemo sizinachitike. Go and check the records. Sizinachitike kuti inflation mangokwera chaka ndi chaka for a stretch of 4 years. Sizinachitike ndikoyamba. Ndiye anthu ogwira ntchito akamalira nkubada ndaula timasalale tikumakwera ndi 3% 4% pamene inflation ikuwa ndi 33%. Ndiye kuti zinthu zikuthamanga kwambiri mitengo pamene timasalale tikutsimphina. Ndiye anthu amene aja ma disposable income zawo they are squeezed. Ndiye alimi akulira anthu ogwira ntchito akulira. Now a business aja chifukwa inflation yakwera katundu wawo kamakauda ku Tanzania ku Zambia kakupanga katundu wanji mitengo yake ndiyo kwera. Pamene ogula mbali nayi alibe ndalama alibe COVID. Ndiye nawo anso opanga business nawso akuvutika kwambiri chifukwa akukumana ndi anthu amene alibe ndalama. Ndiye mitengo yawo akumavutika kuti apeze so income yokwanira pa business yawo. Ndiye kupeza kuti kaiwe ndi wa business kaiwe ndi mlimi kaiwe ndi ogwira ntchito aliyense mdziko muno akulira kwambiri chifukwa zinthu sizikuyenda. Nanji amakaoda zinthu kunjako ndiye muona kuti exchange rate nayo yakwacha pachinacho kati pa 732 kukafika mpaka na 1700 ndipo sanangoigwira pene pajapo koma yeni mina makaodera anthu ikumafika mpaka na 2700 ndikoyamba. So Brian ukapange check in the records of Malawi kuti exchange rate ya dziko lino ingapange move that fast in a stretch of 4 years from 732 all the way to 2800 on the parallel market. That's the first time. Ndiye even kuti ukagule katundu uja kuti upeze dollar
ikumavuta kwambiri kuti ipeze dola ikukanika kupezeka dola pansika. Ndiye muona kuti Brian dziko lino lili mavuta chifukwa chake lero kuli nkhani yoti mafuta akusowa, forex ikusowa, mafuta akusowa chifukwa ndalama zokulira mafuta zija tilibe mdziko muno. Ndiye kaya ndi wa galimoto ali pansewu, iwe kaya ndi ogula chimanga chikusowa ndiponso chikugula pa mtengo odula, iwe kaya umangodalira ulimi iwe uli panjala. Ana asukulu mpeza ana asukulu sonawonso mafiza akuya kwambiri, makolo ndalama alibe akukanika kuti atumizana ku university atume ma secondary school kapena apange chani zikuvuta nzipatala mankhwala mulibe. Pano pa Brian kuti undifunse state of the economy is in really in shambles, it's in dire state. Aliyense akukhalira wa mayo as it were. What can be done? Zikuoneka kuti you have given up on hope in as far as dziko lino lilili. Is there anything that can be done to turn things around? Brian, chimene nganene nchona kuti kudziko lapansi kulikonse boma limakhazikitsidwa with one single objective. Limakhazikitsidwa kuti likonze mavuto amene mdzikomo anthu akukumana nawo. Ndiye boma limakhazikitsidwa kuti likonze mavuto amene aja. What can be done ndina kuti boma lilalephera. Tili ndi driver amene samaza kuyendesa galimoto, wayipitisa kupompo, mekaniki amene kuti akonze galimoto iyi uyamukanika kukonza galimoto ija yangokhala mawaya okhaokha. Chavuta ndi utsogoleri. Kuti tidziwe kuti apapa dzikatere timatere chavuta ndi utsogoleri. Dafa tokosa pambuye Brian ngadokumbukira kuti mukonze chuma cha dziko lino pali mapillars atatu ofunikira kwambiri oti mwakonze. Pila yoyamba mmene mukupangira mabudget anu aboma. Mabudget aja aboma aja mmene mapangira ndofunikira kwambiri mukonze chuma cha dziko, chifukwa mabudget aja kumakhala nkhani yotolera misonkho kutola ndalama za boma, kumakhaso ntambali yogwiritsa ntchito ndalama za boma zija. Ndiye mukakhala kuti ndalama za boma mukungozitolera kumapanga squeeze anthu, penalize anthu ndi maujeni ma rates akuluakulu, tax rates akuluakulu, mumakhala mukupanga mukuafinya anthu wana makampani anu amdziko. Komanso mukakhala ndalama zija simukudzigwiritsa bwino mbali naye, ndiye kuti zimakhala kuti ndalama zija zikukaononga economy yanu imene ilili. Ndiye kuti point chilipo kuti ndalama simuzigwiritsa bwino ndiye zikukaononga economy can expand on that. Ndifotokoze motere. Mbali yotolera ndalama mukakhala kuti ma taxes anu ndakuluakulu 1 2 mukakhala mukubwereka kwambiri ndalama. Boma ililipoli ndi boma soloyambira on record from 1964 imene yakweza kubwereka kwa boma kwa ndalama mabanki kwambiri kuposa boma lesi nakhala mdziko la Malawi from 4 trillion mpaka nakabwereka mpaka nakafikitsa 15 trillion in 4 years. Then fotokoze akubwereka ndalama akapanga squeeze ma businesses ndena hotela kuti atole ndalama zija, koma atapanga zimene zija ndalama zake kumene akagwisa ntchito kuti aziyendera azigulira zinthu magalimoto akuluakulu, anthu alemba anthu ambiri mbiri mbomamo. Mapositions ena upeza kuti ma-PS ma-ministries alipo kandi 18 okha, kwa ma-PS alipo 70 chakuti, ma-directors mwina akanakhala mwina 20 chakuti o 30 chakuti, ma-directors alipo 400 chakuti, mwina ma-positions ambiri amene losafunikira alemba anthu ambiri zimene brand wadzimva kwa kudzimva akupanga ma-report zosiyanasiyana kuti takati kulemba anthu ambiri mbiri mbomamo ena iwo osafunikira. Komanso takati kugula anthu amene tikalemba mojesa ma-PS aja tifunika magalimoto ma-VX ma-TXS, ndiyo tigulesa magalimoto ambiri ma-directors amene samafunikira aja tikugula katundu magalimoto ambiri osiyanasiyana, ma-office mwa tagulire zinthu tigulire zinthu osiyanasiyana. Ndiye there is extravagance in government. Komanso anthu aja akuyendayenda kwambiri locally and internationally, akumayenda maulendo akuti tikungomva athu mapanga report kupita kunja kwena apita ku ma-delegations akuluakulu, komanso dziko muno kuyenda kwambiri. Zonse zija mukugwisa ntchito mafuta you are importing them about 60 million liters, $60 million now imafunika every month yoti mugwisa ntchito kuti anthu aziyendera magalimoto osiyanasiyana pa ntchito osiyanasiyana. Ndiye pali extravagance mbali nayi yakuti zinthu zina zimene tikanatha kukhala osazipanga koma tikudzipanga ndi zikuononga ndalama zambirimbiri. Ndiye relationship yake ndi mbali nayi ndiyo nakuti mako achacha tikabwereka m'mabankimu kuti boma libwereke ngati nakabwereka posera mwavali abwereka 579 billion in 6 months. Ndalama zikabwerekedwa kupita ku boma zabwerekedwa ngati Malawi kwacha, koma chikapita boma kucha akagula zinthu from abroad, akagula kunja agulire mafuta, agulire mafedereza, agulire mafurniture, agulire magalimoto, agulire zimene zikugulirwa zija. Ndiye kuti akatenga ma-dollars onse in the economy onse asesedwa akagwirisira ntchito zogula zinthu zakunja. As a result mwapanga affect exchange rate pamene wajapo, chifukwa ma reserves zanu atsika kwambiri. Ndiye chifukwa atsika kwambiri ndalama yako acha yamba kubanika tsopano, ikamba kubanika force of supply and demand yamba kubanika pamene paja
paja ndiye kuti zipangisa kuti kwacha ija sipano ikhale kuti kuluza mphamvu nchifanikire yafika ku 2800 pa parallel market chifukwa kuti over a stretch of 4 years takhala tikubwereka ndalama zambiri makwacha ndikumagulira zinthu zambiri zakunja zimene zapangitsa kuti ma reserves akhala kutsika lero tini ma reserves less than 1 month of import cover official chifukwa chake nchani chifukwa takhala tikumangogwiritsa ntchito zimene zija tikupanga produce zochepa madola zochepa komanso tikugwiritsa ntchito kwambiri extravagance zogulira zakunja mapeto ake zopezeka kuti dola ija yatithawa kwacha yamba kutsimphina mapeto ake mafuta ayamba kuvuta so we have another crisis ya fuel crisis tili ndi fertilizer and food crisis tili ndi forex crisis tili ndi fuel crisis kusowa kwa mafuta ako kugwirizana ndi zimene mwalankhulazi kwambiri kaya Brian can you break it down for our listeners ndi zimene ndikufotokoza zona kuti mukaona kusowa kwa mafuta ndi chifuna kuti pakatipa takhala tikumapanga produce zochepa kutumiza kunja koma chonsecho takakhala tikugula zosayenera zambirimbiri kuchoka kunja kupyolera mboma chifukwa boma ndi limene limagwiritsa ntchito kwambiri ma dollars amene timapanga produce mdziko muno amapanga produce ma dollars aja ndi alimi amene alima foja alimi amene alima tea alimi amene alima ntedza zimene zikapita kunja zilibwesa madollars achakwa kusentchiro anthu amboma kugulira ma TX kugulira mafuta awo oyendera magalimoto awo kugulira ma computer zawo kugulira muka zawo nesa even amboma achi akalandira salary yawo zambiri zayoka ndi nyumba mwawo zimakhala zakunja zokhazoka ndi akupanga forex ndi alimi mdziko muno akugwiritsa ntchito forex ndi anthu amboma mdziko muno ndiye tikamaliza kugwiritsa ntchito forex ija basi zipeza kuti tilibe forex tigulire mafuta okwanira mdziko ndipo talima zochepa zapangisa kuti fertilizer akwere chifuna kuti mene kwacha chema imatsimphina ndiye kuti yamba kukwera mene yamba kukwera fertilizer so nice ntengo wayamba kukwera nakasipi mapanga import at 732 kwacha to a dollar fertilizer price nali 18000 kwacha at 2800 kwa dollar fertilizer price uja wakwera kwambiri wapangisa kuti fertilizer yakhale ovuta alima adzivutika kugula fertilizer komanso zapangisa kuti mafuta avute chifuna kuti tikulima no sochepa tikutumiza kunja sochepa ndi ma dollars ochepa oboma agwiritsa ntchito onse pali ma dollars nawo chepa kwambiri kapena palibiretu pesa kuti mafuta tikukanika kuti tigule mafuta lero mafuta ambiri tikungogula tupangongole akatapira akamalengeza pachati aya tapeza another letter of credit somewhere or tapeza another facility tapeza tikungoma mafuta basi nifoti tapeza facility mamoti mafuta achabwezi tikumagwisa ntchito madollars athu koma tikapeze facility actually pano paso facilities zimene zomakhalira akatenga facility adzingomwabe ikatha basi no akabwerere kwina azipangaso azikatsekera so facility basi akuti natenga kubadeya zimene zokhala zomangobwereka ndi tikungokhalira no moyo wangu kubwereka kuti tikhali mafuta mdziko muno mamoti tikanapanga kuti tisinthe chuma cha dziko njira yake imene timayena kuchita number 1 is kuti boma lipange control its own expenditures number 1 lisiye kubwereka ndalama mabanki it must live within its means ngati boma likutolera 2 kwacha ligwiritse ntchito 2 kwacha mu ntchito zake ndiye kuti ndalama zonse za mabanki zija zipita kuma businesses azibwereke apangitse kuti katundu apange katundu tuluka chuluka ndziko muno atumize kunja akapanga katundu ochuluka ndziko mupititsa kunja amene ujalibweretsera ma dollars ndiye boma so likasiya kuononga ndalama zambiri ikayamba kugwiritsa ntchito ndalama zimene limatolera zokhazichi zipangitsa kuti malamulo akanagula ma TX ambiri akanagula kani ma furniture ambiri akunja akanagula zambiri zakunja ifoti ndalama palibe ikanachepetsa zonse zija sika magula zimene zija ndiye kuti dollar ikanapulumuka pa market dollar ija ikanangokhala kwa anthu opangira business kuti chuma chipite patsogolo ndiye mbali imeneyo ndi number 1 yoti boma ikanachepetsa zake zonse ndikumapanga live within its means imene timati fiscal prudence choyambirira kwa michofunikira choti boma likanapanga ndi chimenecho chachiwiri ndi chimati kukonza monetary policy akanakonza monetary policy igwirizane ndi mmene chuma chathu chikuyendera chachitatu akanakonza kwa chathu igwirizane ndi mmene chuma chikuyendera mzindu zitatu zimene zikakonzedwa ndiye kuti economy yathu ikanamba kupita patsogolo bwinobwino ngati mwango tipeza kumene mukumvera program ya Time Stock the extended version tili ndi Dr. Dalitso Kabambe oimba wina mkasa adaimba nyimbo akuti ndidaona wanthu akulira adaimba zaka zambiri zapitazo nyimbo imeneyi kuti ndikuona amalonda akulira paliponse akulira kugwirizana ndi zimene mukulankhulazi Brian waika nyimbo yabwino bwana actually butune tufavu kumbukira mpaka anthu anamba ma demonstrations tafika penepo tafika so timalize pamene pa we also want to talk about other matters mutakhala kuti muli ndi mwayi okonza zinthu we hear kuti you want to run ku chipani cha UTM later on ngati mungakawine kumeneko as candidate wa chipani who knows maybe 2025 mukhoza kuwina ndi mmene zafikiramu ndizokonzeka dziko ndi lokonzeka kuti likhoza kukonzeka
I want you to comment on that one. Kodi Brian, anthu angotikira 2025 itu UTM ikulamulira dziko lino 2025. No. Mark my words. Pachenda kuuza tsiku lino Yes. kuti tidzagwira ntchito limodzi 2025 ndikubwera komano under UTM 2025 September. Anthu akhumudwa chifukwa panali zonena zambiri nthawi ya campaign. Tidzapanga zakuti anthu akhumudwa ndi zimene zachitika pano, anthu akulira mayo aliyense akulira monga mmene nyimbo iyi kunena kumasankha nyimbo yabwino basi mmene kunena nyimbo iyi. Anthu akhumudwa ndi chaka chamawa anthu adziyang'ana kuti kodi amene ankalithandize kuti dziko tilikonze ni ndani. Dziko lathu likhoza kukonzeka ndipo mosavuta kukonzeka kwake, mosavuta kwambiri. Okay. Choyambirira chimene chinakwika mu 2020 kuzafika pano ichichi chomaganiza kuti ndikulandira 100,000 kwacha ndiye ndifuna ndizidya 1 million kwacha mwezi ni mwezi. That was the biggest tragedy of this government, biggest mistake yakuti akupeza kandi 1 or 2 trillion kwacha koma chaka ndi chaka afuna aziyenjezera another trillion kwacha ni government expenditure. Okay. Zili ngati pa khomo poti mukulandira 100,000 kwacha mwezi ni mwezi, mufuna muzidya zinthu muzigula zinthu zokwana 1 million kwacha mwezi ni mwezi. Brian, otapita kwa asing'anga, otapemphera, otatani, iweyo uzikhala moyo ovutika moyo wako wonse chifukwa iweyo masamu sakuyendera bwino. Ndizimeta khadi kupanga kwemba 2020 tikulandira 100,000 kwacha tupanga spend 1 million kwacha mwezi ndi mwezi. There is no way munga khale ndi mpata wabwino mudzikamangulira kusiyana ndi banja unali mkulanda 100,000 kwacha ndiye pa 100,000 mutija 50,000 kwacha 25,000 kwacha tizipanga invest 25,000 tizikabweza ngongole ngati nali na ngongole banja ilili over time lipezeka kuti lamba panga investment kabisa sikena kamba kukwera chanjani income chamba kukwera zinthu zamba kwaendera. Koma ife tinatenga economic policy, fiscal economic policy yolakwika kwambiri yakuti tasanduka anthu aja omangokhala basi nomangodalira ngongole ndiye ukamangokhala akatapira mapeto ake ndizimeti kuziona ife zili makatapira atipweteka panopa adzadza makatapira aja panopa basi no we are soaked mwakatapira ndiye when you are soaked mwakatapira like that you are doomed ndiye all of us panopa we are doomed chifukwa tinapanga zola to correct it to correct ngati munthu alinzi ngongole 15 trillion kwacha iye yakumapeza 2.8 trillion kwacha pa chaka. To correct number 1, let's live within our 2.8 trillion. Okay. Ndiye kuti tichepetse expenditure ya boma all the way down to 2.8 trillion metu kumapanga collect. Okay. Ngati zingateke even expenditure yitsike pansi mwina to 2 trillion tiyambe kumabweza ngongole zicha. Munthu ngatama amaononga 1 million kwacha mwezi akwanda 100,000 asiye kuononga 1 million kwacha pamwezi icha asiwononga 50,000 kwacha mwezi. Akaononga 50,000 kwacha ayambe kumabweza ngongole zake za mbuyomu komanso ayambe kumapanga da business ndake to timbwezera ndalama zambiri. Imeneyo nde solution number 1 koma boma ilili brand sukuniva boma ili solution imene yavuta chifuna kuti anthu adawalemba kale anango atenga anthu amene wage bill inachoka mose 37 billion kwa mwezi wage bill pa 100 and chakuti billion kwa mwezi ndiyo kuti anthu amwachotsa tupita kumasango komanso tupita kumasango akuyenera kusiya kupita kunja kusiya kwenda mdziko muno asiye kugula zogula asikwanitsa pamene kupita kumasango afuna akapange pa campaign ndiye ziyavuta tusaka asiya campaign ndi campaign pokusinjira magamo daboma ndi mafyolo aboma ndiye that is very very difficult for this government but that is the solution number 1 pakhomo pakavuta kuti padzadza ngongole zakatapira zavuta pakhomo. Number 1, you must live within your means. Ndio tichepetse expenditure aboma said all the way down. Tikatero tiyambe kupanga invest in proper areas zimene tingafuna kupanga invest. Mwachitsanzo amango kamba za ujeni za tourism, mining, manufacturing, agriculture transformation zimangonenedwa pakama mukayang'ana mmene muchasumuna ikidwe ndalama zake timafunika kuti tikayamba chonje tikachepetsa expenditure koma tiyikeno let's ku mining kucha mwachisanzo ku mining tikudziwa kuti tisamayika 100 billion 500 billion kwacha pamwe pachaka chaboma ku mining tikhoza kumatsegula migodi yambiri kumene kuchako ku mining kupezeka ntchito zambiri tizipanga produce katundu ochuluka tizitumiza kunja tizikhala ma forex tiyamba kutukula dziko lathu through mining koma kuti imene chachiteke tiwetsemo ndrama serious money into mining development komanso manufacturing timango nena kuti funa manufacturing tipange develop koma manufacturing yo siti kuika mo ndalama zoti tipange develop manufacturing
mutatapanga set up a manufacturing development corporation ngati nali MDC kalemochi ndikumayipatsa ndalama zochuluka zokwanira ithandizire the areas zimene for tipange develop in manufacturing. Ndiye kuti manufacturing itiya mapanga zambiri zokusanchira mdziko muno tisiya upanga import zimene zake zosafunikira panga import outside for tizipanga muno komanso tikapanga katundu ambiri tizipititsa kunja ngati China apanga idafika stage na kuti ayi tipange develop our manufacturing sector tikhale a manufacturing hub of the world. Anapanga zimene Japan amapanga produce katundu otuluka kwa dziko lonse lapansi. Ifenso tikhoza panga chimodzimodzi koma we need proper structured investment in the manufacturing sector so that we can develop that sector to start producing a lot for our economy. Ku tourism kunakonso timafuna tipangeko invest kuti tourism jatipatse ma returns on investment. Sango asira private sector, they are doing all they can. Komano as a government we go in and see how we can invest. Njipanda na brand tukulanda 100,000 kwacha tije 50,000 kwacha 25,000 kwacha tiike tiyambe kumapanga invest muzitumbua mandazi and so forth in a government setting tukuti zimeja ndramas ya tipange invest in mining, tipange invest in manufacturing, tipange invest in tourism, tipange invest in agriculture and its value addition. Zikufunika proper investment, structured investments there. Tikamango Wayankhula, it's all rhetoric. Ngayai tukufuna tipange zakuti tipange za timango nena kuma we are not serious by putting investments in those sectors so that those sectors can create jobs, can create output, can create GDP. That is most important for our country. Then zimena UTM chaka cha mao. Yeah. If UTM ngoja zatu zasiku ndi ziwiri. One, United tukuna kuti amalawi akhala modzi nsanje mpaka na kuchitipa tikhala modzi izizi zomandi kuti tikala mboma ifa kutcholo tufuna tonse yakutcholo tikhale mboma zite zikhale kuti walowa mboma yukandu ndani komano kulembana ntchito ikhala across the board just on merit. Izizi zoti walowa mboma yi ndi wakutcholo ndiye titenge maucheni ma contracts osaboma adzipita kwa anthu akubene kujaku kwa political connected. No, zimija zite we must be united as one nation. Zizipita just on merit. Izizi zomanda kuti ma projects adzingopita kumene president akuchokera zimija zite tizipititsa based on the returns on investment imetinga ipeze by establishing a particular project in a particular area. Zimene izo ndizofunika ndi ifa UTM kuti for that tsango actually ukayangana mbuyo Brian upeza kuti kuyamba 1964 boma lili lonse lakhali ndi tsango aliyense wamnaka kubwera angopanga perfect kuchipanga perfect chitsangochi kuti zisankhana mitundu kumachotsana mmene tingafuna kuchotserana kumamanana business meeting katomani nana tizingopatsana based kuti uwindo wakwatu and so forth. Zimene zakhazi ndi UTM chaka cha mai funa itetse zimenezo chachiwiri chaka UTM kuti for zapange transform dziko la Malawi, transforming the format UTM right UTM transforming the nation kuichotsa kunjala kuibweretsa ku food secure nation, kuichotsa kumphawi ikhale dziko lolemera, kupanga kuti dziko lilitukuke lisina. Chifukwa chake manifesto ya UTM monga amene ankanena malemu athu president athu malemu mzimu wonse mtendere the late Dalitso KC amanena kwambiri kuna kuti tikufuna kuti tidzapange ma mega farms, tidzapange kudzasinthenso ulimi wathu kudzakhale wabwino. Fertilizer tifuna adzatsike mtengo, adzakhale mtengo omverera otalima adzakwanitsa kugula kandani, adzakwanitsa kugula nkhandi zakudya zochuluka komanso zolima zochuluka. Tidzachepetse zimene zijazo komanso tidzayike ndalama mu ntchito zosiyanasiyana kuti pachaka 1 million jobs to be created. Ndezi zimene zizi brand zotheka koma number 1 zikufunika kuti our fiscal policy tiyambe kukhala within the means of what government is collecting. Tikakonza mene pacha kukonza our monetary policy, exchange policy, macro economy tikaikonza ndikumamba panga invest in the right sectors of the economy will begin to grow. Chifukwa ndi potential yaikulu ku agriculture, ndi potential yaikulu ku mining, ku manufacturing, koma kumene kuchako kuti ife tipange realize that potential we need to have serious investments in those sectors. We can only do that if there is fiscal prudence, we remove all excesses and bring in the right expenditures in the national budget that include investing in these serious sectors of our economy. Timwene madzi pang'ono tikabwerera we'll talk about politics za ku UTM and national as well. I'm here, Brian, for you. Chabwino. Zonsezi zokufikani kuchokera kuno ku wireless yanu number 1 wireless ya Times. Ndine Brian Banda, ndi the Honorable Dr. Dalitso Kabambe, presidential aspirant ku chipani cha UTM. Nyimbo ikumveka pasipasi ya mphamvunso kwambiri wataya mangankhanga kuona ngati wapeza nkwali. Kukufikani kuchokera kuno ku wireless ya Times. 18 minutes to the hour of 5 ndipo pa 5 koloko tiksekula malaini anu malaini athu kuti inu mukhoza kuimba phone nthawi yakakwana 099-847-5904 kuti mwapatse moni Dr. Kabambe komanso ngati muli ndi mafunso awiri atatu mwapatse. Zikuyenda bwanji ku UTM and how optimistic kuti convention ikamatha weekend ino mukawina, and why should people vote for you, Dr. Kabambe?
Quite a loaded question. No, Brian. Yes. May his soul rest in peace. Our founder and former president of UTM, the late Dr. SKC. Chipani chinakauri chakumana ndi chipsinjo. Yeah. Since the demise of the former president of the party, and the party was undergoing mourning period. And people may sometimes think that the party wobbled along the way, but the beauty is that the leadership in the party managed to hold together everyone else this far, and I think they should be given credit to have gone through such a very, very difficult and trying moment. By the way, the late SKC, our former and founding president, was a towering pillar in the UTM. He held together everything. He was central in everything. So that was a huge loss to the party. And everyone else in the party was at a loss when that happened, when such a tragedy happened. And what we have seen now is that the party members have now been picking up pieces following that demise. So I would rate to say that the party has succeeded very, very well in sustaining the efforts that our founding president, the late Dr. SKC, was pushing. Here we are indeed going to the convention. Tikupita no ku convention. Yes. Sunday likubwerali. Munaona tuna dance Saturday lija madzulo kuno Blantyre inaenda bwino, ndalama zambiri zapezeka. Sunday lili kuli convention. That is another success of the party. Zaenda bwino kwambiri. Ndiye mukandifunsa kuti zikuenda bwanji ku UTM. Ndikupa kuti against all odds and challenges zaenda bwino to this far. Going beyond Sunday. Ndikupa kuti tikakama kachoka pamene kuja tikachokano with a renewed effort. Ndikupa kuti zonse zikaenda bwino. Ineyo mwandifunsa zaine kuti ndikawina kapena sindikawina, ndikugwira ntchito kwambiri kuti ndikawine. Okay. Ndikuyetsetsa kupanga kampeni imene ngathe kuthera kuti ndikawine, ani ndikukhulupirira kuti ndikawina. Okay. Komanso ndikuwafunira zinzanga onse zabwino. Whoever wins. We just got a report at this hour kuti vice president amenenso ndi president wa UTM akuti sakayimira now ku convention imeneyi. Does that give you and your fellow aspirants an upper hand? Ndithu ineso ndikungonyimva kuchokera kwa inowe mwene mwaninamo kuti sakayima ne uthengo umene nasana umve, koma ndithu ndimangoziona tilipo 5. Okay. Ine ndimangolimbana ndi nkhondo yanga. I was running my own race. Okay. Kuti ine ndikawine regardless whatever the competition is. Okay. Ndiye ngati zatero sindizotaganiza bwanji, komano iwo ndamene angafotokoze kwambiri, koma ine I'm just running my own race. Ndikuposa aliyense so is running their own races kuti aone kuti kodi akadutsa bwanji kumeneko. Ine ndine chikhulupiriro kuti ndikadutsa. Kaka na khapo kasaka na khapo ndi chikhulupiriro kanakadutsa. Dziko la Malawi likufunika president wotani 2025, and is that you? President amene akufunika 2025 ndi Dr. Kabambe. Ineyo Brian. Yes. Ndikukamba ni madelegates kuti akandivotere ndikhale president wa UTM. Cholinga tikamenya nkhondo pa ground 2025 UTM ipange boma. President amene UTM akumfuna panopa ndi munthu amene akapangitse kuti UTM iwe boma chaka chamawa. Ifa UTM ndife owawida Ntima. Chifukwa mbuyo mutakhala kumusana kwa wanthu sizinatithandiza. Komanso mbiri ya dziko lino from 1964 aliyense amene amakhala kumusana kwa munthu sizimamuyendera. Okay. Chipani chake chimafinyika, chimatha kutsika mphamvu mwinanzo kutheratu. That is the history we have before us. Kuti ukakhala kumusana kwa munthu sizimayenda. Ndiye UTM yakhala kumusana kwa anthu inasonkhezera nawo memo jasana je nawo. Avutika alimena lili muja ulendo uno so kakhalanso kumusana kwa munthu. Ulendo uno ndoti munthu uyo akakhale akawinise chipani cha UTM. Ndiye ine ndikudzipereka tigwira ntchito pa ground tithamanga kuti tikawine chaka chamawa kuti tizaiteme zakhale mboma. Ndikobwereranso mbuyo pang'ono Brian. Yes. Ku dziko lapansi chipani chimapangidwa cholinga chopangira chipani sura akasewere phada yani akasere fly kapena akasere mpira kapena committee ya pamaliro ya chipani mapanga cholinga mukapange run government one day.
mapanga cholinga mukapange run government affairs wande mukalowe mboma. Ndiye pano ena watayesa taona amene amapangira amalawi akuyembekeza atadzaona kodi awamata UTM akuti azathetsa tsankhowa akuti azatukula dziko lino amene wawa bwanjita wayesa ndiye amalawi afuna wayesa UTM chaka chamawa kuti atero. Ndiye ena ife tikubweretsa UTM brand kunimva ena ife tikubweretsa UTM experience in the public sector, experience in the corporate world. Nanga sindi kuti mmayamba chipani mcholinga choti muendetse boma. Ife tikubweretsa no ukadawo ndi upangiri oti takhala kugwira ntchito kubomako zaka 25 kumeneko. Ndiye ndi upangiri umene ndawubweretsa ku chipaniku kuti chipani chitipange kampeni tilowe mboma kuti tikalowa mbomamo tidzakonze zinthu zakhale zabwino mbomamo kulikonse ku dziko lapansi. Chipani chikalowa mboma kapena bomalo anthu amayembekeza likonza mavuto amene bomalo lili ku dziko likumana nalo. Ndiye chaka chamawa amalawi afuna boma lakuti mavuto alipowa adzathane nawo. Mudzaona anthu amapanga kampeni nthawi zonse ayi fertilizer tidzatsitsa iyayi ntchito zapezeka tidzateteza amakhala kukamba mavuto amene ali mdzikomo ndikumapanga ma promises ma pledges. Tikalowa mboma mavutowa takonza kulikonse boma limakhazikitsidwa likonze mavuto amene alipowa. Boma lilipo pano likukanika ndipo lalephera mavutowa. Ena sanabwera mbuye mwana akanika analephera pano. Amalawi chaka cha mawayesa chipani cha UTM kuti mavuto alipowa adzathane nawo. Ife ena ife with our experience in treasury, ministry of finance, our experience ku reserve bank, our experience foreign affairs, our experience in the ministry of health, our experience in the ministry of agriculture, our experience in education, our experience in the whole government. Mene nitakati kuzungulira kuja takati kumaona mavuto imafunika kwa nsuku nanga mesa mfuna mkawe mboma mkapange running government. Nanga mkakati makulisa ujeni makulisa ujeni zindu mashopu ndiye mfuna mkakali president nzija zimafuta zichakaya. Nali uchipiko nzija zimafuta zicha koma munthu wachokera kumene kuku kuboma kwa kudzidziwa kale. It's from day one udziona kuti chumba cha boma sanga kupinda from day one akupinda sobanje ndi kuzidziwa zonse zija. Ndiye ife tikubweretsa that wealth of experience pamodzi ndazi nzathu ena wonse tigwire ntchito tipange campaign auza malawi zimene tingatuzasintha dziko muno kupanga improve tizipange zimenezo kuti dziko linolo kuyambira chaka chamawa tilisinthe likhale dziko labwino. That is the promise that we'll be making. Tipanga manifesto tingochoka pa Sunday lino manifesto yabwino imene tikati kuthamanga nayo dziko lonse lino kuhamema Malawi kuti adzavotere UTM ndi ngodya zake zabwino. Ndimafuna ndikumvetsetseni bwino Dr. Kabambe. Yes. Ma delegates aku convention ngataka sankhe inu si munthu oti mudzaphatikana ndi wina. I want to get it very clear. Kuphatikana ndi wina ako iwo ngatafuna abwere kumbuye kwathu osati ife kubwera kumbuye kwa kumbuye kwa wai. Siri kubwerezaso zimenezo zoya. That mistake was done. Can you say that again? Ife yo tukupita ngati UTM pa ballot. Amene akutifuna abwere kumkusana kwathu. Ife kusana munthu silipita kusana kwa munthu. Silipita kusana kwa munthu. Chifukwa kunsana kwa munthu sizimayenda ndangokupatsa mbiri Brian. From 1964 utayangana ali sana kunsana kwa munthu sizinamwendere ndi chipani chake chomwe chinafa chinatsika. Ndiye kukhala kunsana kwa munthu sino solution. Anthu ena kumanena yayi takanizana mbwere pamodzi ife siri kwamba zimenezo ya ife bila convention tikachwa convention tipati tamange pa ground tili ni manifesto yabwino tikaigulitse manifesto yathu pa ground tauze anthu timene tingathe kukwanitsa ndi kupanga chaka chamawa anthu adzativotera mwa unyinji ndipo tidzabwina chaka chamawa. Kampeni ya president wa UTM yafika povuta kwambiri ma temperature akumakwera. What comes to my mind ndi mai makuta mwadziwa kwambiri ndabwana anga uchipani ndiye adatsuka mkamwa masabata apitawa. Akabambe sangakhale akabambe adazunza Saulo Chilima amaganiza ndalama Saulo Chilima ali vice president. Ndimafuna muyankhe imeneyi Brad kuyankha kwake nkosavota. Ndizona ali nakha mlembi wa ku foreign affairs. Chifukwa accusation yakuna kuti ineyo nakaniza carpet ya olemekezeka a vice president Haimene Ijayo the late Dr. SKC nakaniza carpet how ya DPP ineyo nali kuboma nali mlembi wa kunduna ozangana maiko yena foreign affairs. PS wanka napatsidwa September 2015. DPP itangola amene mboma 2014. Nachotse nakwezedwa kuchokafika kanga the governor of Reserve Bank April 2017. Zaka ziwiri nakhala ine PS wa foreign affairs. Mu 2017 mene machoka kukhala PS foreign affairs nkuti ubale wa president ndi vice udakali obwino Haimene ukumbukira Brian ukumbukira modi even September wa 2017 tinali ndi mkumano wa ukulu wa akula mabanki ma insurance companies ndiye na hotelo umene tinapanga lead Federal Reserve Bank ndakapempha a vice president Haimene kuti adzakhale mlendo wathu olemekezeka pa sonkhano meneyo chifukwa ndinkagwirizana nawo malemu Haimene analanzanga partly chifukwa tinaphunzira zofanana timapanga zofanana mu ntchito mwathu ndiye ndimakwiza nawo kwambiri malemu ndiye sizoona kuna kuti ineyo ndika kanize carpet iwo aja
nkomwe ubale uli bwino. Okay. By 2017 mene macho wa foreign affairs ubale uli bwino mukumbukira UTM inapanga 2018. So mai makuda kwa zabodza sasa chitike olo tsiku limodzi zinachike zimene zichi ine ndikuti ubale pakati pa president ndi vice unali bwino mpaka 2017 ni machoka ine ku foreign affairs April mmene amasemphana ndikumakayambisa chipani cha UTM ndi 2018 ineyo ndili governor wa Reserve Bank ndipo paliso accusation akunati ndili governor wa Reserve Bank akuna kuti ineyo ndikaganiza ndrama kuti nozi sabile ku office kwa vice president ino kodi Reserve Bank imakhudzira ndi nkhani za budget za ministries sizoona zimezi nkhani za budget za ku treasury anthu akafuna ndalama za maunduna amapita ku treasury a minister ndi a budget director ndi a treasury amene ajana apanga ndrama zokoza za ndrama za maunduna osiyana sapanga ndali Reserve Bank so you're not worried kuti anthu akulankhula ngati zimene zabodza ndendali simati apanga hit up ndi ale samacha kunena chimene angathe kunena ikoma zimene zabodza ino koma simupanga ndale zonenana ine ndili ntchito yako ndauza kuti chuma chicha sokonekera bwanji ndipo UTM malinga transformation agenda yathu tingakuchikonze bwanji tingatane kuti tilatsogolo zimene ndikulimbana ndini osale nzikamba za ina kuti amphuna ndi iFope na ndi Itali iyayi Amene Dr. Dalitso Kabambe, former governor wa Reserve Bank of Malawi. We are in a 2-hour discussion. Mazulowano, 4 minutes to the hour of 5 Central African time. Team Veranso Nyimbo ina, tikabwerera kumeneko, titsekula malaini atu 099-847-5904. Malemu Lucius Banda, adatisira nyimbo. Akutiweresike. I'm privileged to host Dr. Dalitso Kabambe, UTM presidential aspirant. UTM ikupita ku mavoti weekend ikubwerayi. Titsekula malaini athu posachedwa hapa, but I think I will not be a good anchor. Pali mafunso awiri amene nenena kuti ndikufunseni and you bear with me. Mafunso awiri. Anthu amanena kuti akuti numuli governor wa reserve. Muda dzikundikira kwambiri salary 28 million munthu mmodzi kuzimene zidachitika nzona ani ngati if that happened dziko losauka ngati limeneli munthu ungama tenge dzindalama zonsezo wekha muyankhe imeneyi ikatha imene pali funso linanso Dr. Kabambe ndathokoza Brian wandipatsa mpata oti ndiyankhe funso limeneli ndinadzakhala ndi interview I think pa Zodiac 1 hour ndinadzafotokoza nkhani imeneyi ndifuna ndikuonetse ichi ndi salary structure ya ku Reserve Bank salary structure imene anayipanga approve mu 2012 ine kulibe mu 2012 napita ku Reserve Bank mu 2017 ndiye mukayiona salary structure line yambirilayo ndi line ya position ya governor amati position number 19 grade 19 grade 19 ikuonetsa kuti salary ya Reserve Bank governor imana apanga approve mu 2012 ndi 146 million kwa chapa chaka kukathera range yake 146 million kwacha kukathera 369 million kwa chapa chaka imene anapanga approve mu 2012 ine ndisanafike kwa so ine ndafika ku Reserve Bank kalata yangaso ndikuonetse utaiwerenga ungoona basi ungoiona ndikhoza kupatsa kope ndikufotokoza salary ili pamene popo yanga ukapanga divide figure aperekapo ndi 18 million kwacha imene ndinapatsidwa it was within the salary range imene inakhala approved the salary imene anaipanga approve 146 to 369 imene ngati 12 million kukathera 30 million kwacha sine ninapanga approve nangozipeza ku Reserve Bank actually Brian ineyo tu 1998 ndimene nachoka ku college University of Malawi kukamba ntchito mboma ndiye panali ntchito ninapeza ntchito 5 Standard Bank anandipatsa ntchito akufoja anandipatsa ntchito ena anandipatsa ntchito NGO akusidi ndasandipatsa ntchito nani ntchito 5 college and ntchito zimakhaza mbiri koma ine nasankha ntchito ya mboma because I grew up in a family where both my parents were civil servants public servants ndiye ndinkaona ngati kuti kukhala ntchito as a public servant ndi yabwino kwambiri nchifukwa nasiya ntchito zina zonse zija zimene nazipeza 1998 zija ndikusankha ya civil servant ngati economist mboma yomalandira nthawi imene yoyo salary yanga inali 3100 kwacha 3100 kwacha ndipo from 1998 mpaka 2017 naline civil servant masalary yanga amakhala amene kuchoka pa 3000 kufika pa 10000 kena unafika pa 50 kena ku 100 kena kuchani mpaka amene machoka ngati PS salary yanga ili 1.2 million kwacha 2017 mmene makafika ku Reserve Bank napeza kuti salary structure zawo ndizoyambira position ya governor from 12 million to 30 million that was the salary range ya governor ine napatsa salary ya 18 million kwacha in that range sinapange approve ndine ndi anthu akamani na hey amene uja anazipatsa masalale anazipatsa ndizaboza zenizeni zongofuna kuti ayipitse dzina la Kabambe koma zona zake nzoti for almost 20 years so malandira for 20 years
20 years salary yanga nachoka pa 3,150 kwacha as a simple save as an economist kukafika pa salary ya PS nthawi imeneja 1.6 million kwacha in 2017 kwa amene apita ku reserve bank nakapeza salary range izizi ndenda apatsidwa 18 million kwacha imene wayi utakuonetsa apa ndi anthu akapakana 30 million kwacha apa ndinamizira chifukwa salary range ya reserve bank ndi 12 to 30 million kwacha koma ine ndinapatsidwa 18 million kwacha so malandira 18 million 18 million kwacha okay. That's the salary range okay. Yes and komanso by the way yes. Reserve bank policy yawo yeah. ndiona kuti anthu ena kunjako ama ndi andama zambiri posa reserve bank ndi reserve bank masalary yawo ama apanga akulu reserve bank ama 75% of what the market is offering ndi imene 18 million kwacha ndi almost 75% of what others receive out there nthawi imene ja press corporation amandira masalary in excess of 40 million kwacha okay. ine ndili pa 18 million kwacha okay. ndipo range hii ya 12 to 30 million kwacha ndi imene governor aliyense kuchokera 2012 mpaka na pano okay. amalandira ndiye kungopanga single out Kabambe kuti Kabambe akwenda ndama zambiri koma mwa announce from 2012 ma governor once range ya salary imakhala imene hii including the current governor but people just stick to DK kuti amanda salary ambi 20 kambi za DK which is very very unfortunate and unfair. Funso lachiwiri ndila kuti mukuyankha milandu ku koti and yet you want to be the president of this country. Zuoneka bwanji ife tiziti zuoneka bwanji Brian yes. Anandimanga 2021 yeah. Ndipo nthawi imene animanga anandipitisa ku koti amakandiuza na kuti ineyo ndinauzana kuti apereke ma figures olakwika kwa IMF amaicha kuti misreporting yes. Misreporting yo ndi nkhani ya net international reserve figure imodzi yes. ya net international reserve yeah. NIR yeah. Figure ya NIR yo imene amapanga calculate a team of technical experts IMF ndi ya ku reserve bank ndi na hotel kupanga calculate that figure yeah. Kubapitisa ma figures amene ajawo as part of the program imene malo ina nayo ndi IMF ndi amati ma figures amene aja anali olakwika ndi that was the essence of the misreporting. But Brian, look, it's an issue of a formula. An issue of a formula, and it's not something that the governor deals with. Okay. It's something done at a technical level, not the governor and the Minister of Finance dealing with an issue of a formula. So it is an issue of a formula. That's why since 2020, the challenge has been kodi mulandu wake mpino kodi okuza na formula ndi mulandu ndwanji menewo. Ndiye munamba ndaijai kufana anazapanga uje na kiyo tonsi ndia mwanamveka natu samo ndikutsalamo ine ndia amatanga. But the challenge all along has been to appraise the right charge. Yoda ndipange charge kuti mlandu huu opanga kuitsa formula mlandu wake ndwakuti ife na person enough on view the formula was correct, absolutely correct. Koma nkhani yake ndi ya formula anyway tikambe nkhani ya formula ayo kuti inala kwika which we can contest and we will contest. Koma nkhani yake ndi ya formula koma formula charge yake ikuvuta kuti ipeze malamulo adziko kuti formula mlandu wake ndwakuti. Since 2021 I've never taken plea as of today. Yona kuti mlandu wake nduwu ndiye ndine kuti ndikuvomera kapanda kukana chifukwa zimene abweretsa ku court zimakhaza kuti our lawyers contest and as a result zimapezeka kuti basi mlandu padakalibe mpaka na pano. I've not yet taken plea kuti mlandu wanga nduwu since 2021 I've not taken plea kuvomera kapanda kukana because mlandu sunadziwike mpaka na pano. Every single time they bring an issue they try that all that is thrown out in the courts. Mkumbuka pachana afuna kuti mupita kumasankho muli ndi dzingwe nkhosi ngati a Donald Trump ndipita bwanji a Donald Trump wapeka chisazo chabwino wako America president of America Donald Trump anali ni milandu 88 iyeyo kusiyanaso ndine iyeyo was charged ina have not yet been charged. Number 1 2 number 2 pa iyeyo 34 inali kuti ampeza ni milandu convicted ampeza ni milandu 34 felonies ampeza ni milandu milandu chaenda mpaka mapeto 34 ampeza ni milandu. Lero ndi president wa America ora nani ndi milandu 88 34 felonies yoti apanga ucheni ampanga charge kuti walakwa ine natengera 2021 mpaka napano sana ndipase charge kuti charge yanga ndi ndione kuti ndivomere kapena ai ndikaka ndikakhala president ndikhala president dzikoli chaka chama mukala yes ndikakwena convention UTM chifukwa UTM ndimene adzakhala president dzikoli chabwino. Nyimbo yotsatira kenako tsekula mafoni 5 wireless ya times. Hello tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Obro joga kumpemba planta Obre mwayamba kutimvera nthawi yanji mayambiriro meme mayamba ndipo mayamba Kabambe nyimbo zoyamba introduction I was there. Apatsani moni Dr. Kabambe akukumverani pa wireless pano. Bwana Kabambe bwana ndiri bwino ka inu bwana Obre kumpemba ndiri bwino. Ndi Wayankhula ngati comment mwaso ndikukusanyana mafunzo awiri ngati. Please go ahead. Kabambe jambi langu kufunia ni zabwino zote chifukwa mukupita ku competition ndetse kuweza kukabwera jaji.
zikomo mukoza kugaluza mukoza kugawina kuma mukakomeza chinga bere kwa chisango cha kana le kwani kuma nazindi bukuse kuti nachoka kuti zifua zake sikuwa kuti kwa family banja ina kali Mabene muna bidabo amene tili kuchanga ndi masapota zikonerera tinaona kuti kupita chifukwa kumwe kafuna udindo kwa tensogoleri ndirabuduka kuti nokuja kufuna kuti anyamata alo kwa sogoleri wao wakalero ndinde wamphamvu anokutoka bomali de ena gulina la zikana haponerera kuti tsata mwayo ndinagula anthu ena kutoka ngamsazata kwa kuti kumene lipo sokoka sogoleri inga sogoleri mutafika uku nene kabisa mwana kunyimpungo ngo wangulu ana kwa kandi majegere manojega mwa twanyika kwa mandiro mungoli banki mabandale pakali kuliko kilegeze kuti kunya convention kuchamwaluza this primary convention maluza mukafuna kuti ama kuti mudambi lero ka UTM nde ili yoluza UTM is out of government mudadani inunga luza convention komanso onga kale no muda wina nde kulegeze kuti convention yokuja anthu mwezawo convention ya wina kwa mapa president wa dziko mwa gwanso chikani chanu chinaita kuna wena awina mudapiti yabe kuthandiza UTM mundi boluza kwa mdakati na 5D chinaso pafuso momwe ngani kuti kuti extend nde cheleze kuti inyo una lephera pa convention mzanu wina kandi ajamali akambala ndati wa wina na mimi yo apesa maganizo di iseni mangangulizana ndi UDF ndi mangangulizana ndi akodi kuma tikhaji kuti takambirana ndipo ineyo ngati chikoleza nacho ino mutacho wakachipani cho kuti mufuna wabikhala mwamba musokhala sokolo foswamba kalimeno foswa chiwiri kali mukulemba akasiku akulemba ndithu ndikwaona akulemba foswa chiwiri nali ndifunsa kuti manzero zijamu kuti forokoza kuti uyu adadere unakusokoleza chuma uitufereza lidansita uyu adajile chenye zimene zizi ife anthu amene zili amalawo pa mulungu tidazimvakale kwa malemu SKT MCP sada awine chifukwa cha mfundo zawo ajakusada awine chifukwa cha mfundo zawo ajakwera adawina kuja manifesto ya UGM nyinga ali manifesto ya boza Malawi yu alibe kutelera kulanga kutetereza 4000 sini zoona Malawi yu saba ngafala sio kwani na kudanga tsemenya ili yote milemo manene kwa malemu mchilima mina manene ya mtu wa utomuteje anamwalira siku mafunga rosete kimalira kuma kuti ali mkuu wa boza kwambiri anada ononga dziko zikufika kwa milima ndi inuno kwenye tukungatege mkamaya mfama noba muziko neleza kaya kuti ifala ile mutana amanthawi ya chitinaija ili ndi boza ali kuno kwa noba tibwe ndi zinthu zimene zinene shona di zinezikuza kushikira kubana kubosa kuti muzinena kwenye akabambo nangulano ndakumfanana kuti awawa ale kusekereza awawa chuma sale kuchendesa kwino awawa mukwanira mutawale kuti this is formality of government anayamba pamodzi ndi ajiri mainu kulide process nali ndi hope kuti wisikilima akwandisa matombe yanana manifesto kulephera kwa chakwera lero we don't just point a finger at chakwera we point a finger at chakwera and malemu taulo kilima because they were both liars. I think you've made your point clear. We want to take as many calls as we can. Let him answer these things. Finally, akumbukira so kuti mneneri wa chipani Njawala dana mafotokoza pa interview yake kuti iwowo akuti sipita ndi chipani china ndi tusi tingakonza loka 50% ni mtunda. What does he mean is the publicity secretary of the party after 100 weeks? Aobre ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri kuti munapeza mpata wotimbira madzulo ano mverani wireless yanu akuyankhani Dr. Kabambe. Mwatilemekeza kwambiri 099-847-5904. Let's take those ones, then we'll take another call. No, that's better, Brian. Yes. Kuti afusuka nda atatu 24 ose awayika pamodzi ndingowatsimikizira Obre kuna kuti ineyo kuchipani cha UTM ndabwera ndikukhazikika monga wina aliyense amabwero wa chipani ndikukhazikika chipani cha UTM lero anthu ambiri mukaona anachoka ku DPP ndikudzayambisa chipani cha UTM akhazikika kumene ku chipani cha UTM sakubwereranso kwina kuli konse yayi ndiye ine ndi mmodzi wa iwo oti ndabwera ndadzakhazikika ndipo sindiso ni maganizo opita kwina kuli konse I exercised my right kuti no ndilowe chipani kuchoka chipani cha DPP. I also exercised my right exam constitution kuti ndilowe chipani chiti komwe zipani zonalipo zambiri ndikanatha kulowa chipani china chilichonse koma nasankha kulowa chipani cha UTM chifukwa chipani cha UTM chimene ndikulowa kuti chili masomphenya abwino komanso ndi chipani chimene chili ndikuthekera kwakukulu kuti chilowe mboma chaka cha nthawi zambiri Aobre anthu ambiri malayi muno akamata kuchoka chipani
nthawi zambiri amachoka chipani kukalowa chipani chimene chili kolamulira cholinga choti akakhale nawo pa tebulo azikadya nawo. Ine sinalowe chipani cholamulira kuti ndikapeze kale pali nyama pali nkhuku ndikadye nawo nkhuku zoyayi, koma naona chipani chimene chili ndikuthekera kuti chaka chama chikhoza panga boma, chipani chimene chili ndi masomphenya. Ineyo kwambiri zimene zinandipanga move kuti ndilowe chipani cha UTM, nkhani yothetsa tsankho dziko muno, komanso nkhani yothetsa katangale dziko muno imene manifesto ya UTM inakhazikika kwambiri, komanso nkhani yotukula dziko lino likhale tsogolo labwino ndilowala. Zimenezo zimene zinandidolola ine nitachoka ku DPP kuti ndi poyang'ana chipani imene ngathe kulowa, naona kuti chipani chimene chili chikuthekera kwabwino, chili masomphenya abwino, chikukamba mfundo zabwino, ndi chipani cha UTM. Ine am a proud and a happy UTM member and I'm home and dry ku UTM. Chotero kaya ndikagwa ku convention sindikadutsa sikuti ndichokanso ya ine ndi wa UTM basi, ndikakhala MP ndikayima MP kwathuko ndikupa ndikawina ngati UTM MP. Komanso chaka chamawa atata ndisankha ku convention ngati president wa chipanichi, takagwa chaka chamawa ine tikakagwa ndikapitiriza MP wangawo, komanso kupitiriza kuyendetsa kutsogolera chipani cha UTM ngati ndikasankhidwe. Ndi pasakhale nkhawena yonse yoti ine ndabwera kuti ndichoke ndithawe iyayi, monga mmene ina anabwerera mbuyo mupoyambisa chipani cha UTM analowera chipani cha UTM. Ineyo ndalowera chimodzimodzi, sinafune jera chifukwa kanafuna jera ndikanapita ku chipani cha MCP chimene chikale mboma kuti mina akandithandize zina ndi zina moyo wanga ukhala wabwino, koma nasankha chipani chimene chili masomphenya abwino, ma values ma principles abwino, chifukwa chake ndili ku UTM. Nkhani na mwayi fotokoza ndiyona kuti ena ma aspirant ena akhoza kuna kutenga chipanichi chilowe mu mgwirizano ndi zipani zina. Ineyo kwa ine maganizo anga ndikuyimirira pompo pona kuti chipani cha UTM chingathe kulowa mboma pachoka. Ndikufuna chipani cha UTM chikangochoka ku convention chipatsidwe at least 6 months yabwino yopangaso yodzitolera bwino ipite pa ground ipange kampeni mwamphamvu. Ineyo mmene ndikuonera anzathu MCP pa boma la avuta la kanika ili kupanga rani. Nanena kale kuti ntchito ya boma ndikukonza moyo wa anthu mdzikomo kuti anthu akhale abwino, akhale moyo wabwino, akonze mavuto alimene munde awa akanika ena wanso anayisapo zipani zinayisapo zinakanika. Ndiye I've just received a text here from publicity secretary Lachibani Janu. He's also listening. Kunena kuti please correct Obre kuti I didn't say we are going with another party. So element yoti UTM might go with another party, and amena anachita kota njawala akwakanina kuti he didn't say that. Ndathokoza kwa michifo ndikanane na chimodzimodzi kunena kuti izi zizokhala kunsana kwa munthuzi. Izi zizokhala kunsana kwa munthu. There is no record in history ya Malawi ukakhala kunsana kwa munthu zimakuyendera sizimayenda. Apa palibeso zokambira. And you're very serious about it. Kwambiri. Ndipo so ndi serious only UTM chaka chama ikuwa mboma ikutenga boma chaka chama ipange run government next year. UTM ipanga zimenezo bro ndiza kuitana ukuthi uzakhale sombole boma limene. Taking us now to exactly 21 minutes past the hour. Na isewera dala nyimbo imeneyi chifukwa this song it's got powerful qualities. Ya Nzogwira amene ayenera kukhala bwino ndi wanthu. Akuti Nzogwira uli ngati kudzala koma ukafuna kuti uchite ngati ufuna uchite nkhanza ndiye udzagwa pa mpando. Basi nyimbo yabwino kabasi. Inu mudzakhala Nzogwira otero kuti anthu akhoza kuponyerani zidukwa chani and love everyone. Brian, ndinayamba ntchito ngati economist kukwera ka chief economist, principal economist, deputy director, budget director, PS, governor. Ndinaphunzira utsogoleri both wankalasi komanso wa background wamene munthu ungakhalire ndi anthu bwino kuti no mukakhala bwino ndi anthu mupange zinthu zimene zikufunikira zo muzikwanisa. You know kuti wakhala mtsogoleri umakhalanso mtsogoleri wachitsiro ndiye mukafunse anthu amene agwira nawo ntchito ku foreign affairs, budget director ku ministry of finance, ku ministry of health amene agwira nawo ku reserve bank mukafunse. Ndi munthu amene ndimadziwa kugwira a team player odziwa kugwira ntchito ndi wina aliyense chokera pa gate mpaka nawa pamwamba onse kumagwira nawo ntchito limodzi. Ndi chifukwa chake ena amanena kuti during my time reserve bank inapanga succeed chifukwa in my time ngati ukumbukira inflation ntangofika April 2017 inali 24%, mmene makona December yake inflation ili pa 7%. Reserves inali about a month, just over a month, mmene ndimamaliza chaka ili almost 3 months of import cover. Kwacha 3 years yanga yonse na 3.5 years na Reserve Bank sina sunti. Komanso ma profits anachoka ankaganiza napanga loss ya 4 billion kwacha 2017 tinamaliza ndi profit ya 21 billion kwacha, chaka chinacho 37 billion kwacha, chaka chinacho 57 billion kwacha, chaka cho 61 billion kwacha. Zimene zijazo anthu amanena Kabambe
usukumvera Brian Ndikumvera. Kabambe succeeded anachita bwino sikuti ndine as just Kabambe Okay. koma kuti Reserve Bank as a team collective all of us tinapanga kugwira ntchito bwino tonse ma records onse timaona aja ngakhala mangona kuti Kabambe kwa ma records aja nali aife tonse ineyo ninangokhala ngati leader ongotsogolera kuti the bank should make those achievements ndiye utsogoleri umagona pamene paja pakuti iweyo utsogolere anthu onse ndizitsiru zimene iwezo utsogolere zonse aliyense kuti muchite bwino dziko president utsogolere aliyense ako opposition okutukwana ena amene osangotenga azibale yako ya onse watsogolere and a good quality leader amadziwika ndi malizatsi awo ukatsapezeka kuti ukupanga malizatsi abwino ndiye kuti iweyo you are a good leader because umatha kugwisa ntchito anthu wonse ma talents onse alipo aja aliyense you are bringing them on the same plate and using their talents to achieve the desired results ameneyo nde leader akamati uyu ndi performer sikuti amakhala munthu chapai khala panga zonsezi amakhala kuti anthu akugwira ntchito bwino munadandaula za nepotism kusankhana mitundu inuyo Kabambe amalawi mukakadutsa ku convention ya UTM nkukhala torch bearer sitidzamva kuti nyumba azibalano onse adzadza ku State House Brian kama uzibonda labera malaimo amadzathetsa amayicha kuti stupid federation utsankho la tsamunda limene afuna kuzithetsa UTM manifesto yake ikunena kuti we are united akufuna akalawa mboma adzathetse the stupid behavior ya nepotism, tribalism, cronyism munchito za boma aisese yonseija nde a real UTM member wa UTM alliance kandika wina ndine kakawina ndani ifeyo a UTM tukuti nchitidwe woyipa onunkha unchitidwe omasankhana mitundu kuti president akachokera uku aliyense ogwira ntchito achokera kumene kuja ma contract onse azipita kwa anthu amene ajawo ntchito zonse zaboma zipita ku madera amene kuchokera president zimenezo zidzathe Malawi akhale Malawi mods 099-847-5904 on this beautiful Monday. This is Times Radio. Hello. Hello, Mr. Brian Blanda. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Sorry, I won't mention my name, but I'm from Blanta. Chabwino tiyankhuleni. Toyamba yathokoze bwana Kabambe. Kuti afuna atithandize ita Malawi. Malawi tikufunika president ngati Dr. Kabambe. Bwana Kabambe. Ndokumvani. Ife tikuthokozeni kuti we see the SKC in you. We see the SKC in you bwana. Honestly, timasowa ntchito zanu. Ndithu apapa mukutithandiza kwambiri. UTM nawo tikuyipanga the brand. And now ifeyo tikufuna mutatisogolere dziko lino ndipo pano tikaoneke bwana. President ndiye mweyi ndipo fiti kusintha. Ndifuna ndiyankhuleti kwa ma delegates kuti president ndiye mweyi. DJ 2025 oye. Ndithu bwana wanga. Ndikuthokozeni kwambiri ngakhale munafune kutitchulira dzina koma tikuyamikeni kuti munapeza mpata wotimbira madzulo ano. Ndathokoza kwambiri. Zikoma 28 minutes past the hour. Because abanga comment. Yes please. Yes. Ndi athokozesa nachule dzina. Komano ifeyo a UTM panopo. Tadziuza ona kuti SKC tabweresa slogan yatsopano. SKC tumati SKC ndi iweyo. SKC ndi ineyo. SKC ndi tonsefe panopa tonsefe a UTM. Tasanduka SKC. Tonse. Ndesi munthu mmodzi iso yakuma tonse kuyambira kusanje pana kuchitipa. Aliyense wa UTM panopa wavala kuti ndi SKC. Tonse tidzagwira ntchito limodzi kuti tidzakwaniritse masomphenya ndi maloto amalemu ngati ana amalemu. 099. Thank you very much, Dr. Kabambe. 099-847-5904. 29 minutes past the hour. Hello. Hello, bwana. Tukabali bwana. Tadzuka kainu. Naswera. Zikomo. Sitati peregende manga pamene bana Kabambe Wayankhula apo kumene tampa pamo mtena Wayankhula. Tikudziweni ndi kumene muli. Kuno kumanyowe ndine Stefano. Tiyankhule na Stefano. Tifuna zimene zoona zimene Wayankhula bwana Kabambe tazimpa. Mfundo zimene Wayankhula zochakuka tazimpa. Koma bora ano kuti iwo asatire kapena agwire zimene ali nazo kuti boma akalite ngati ndese monga mene iwo ali. China chimene tatigwira moyo mtoti kutesa sankho. Machisanzo nyumba za boma zonse abusa chakwera nachosa wina aliyense ndikuyikamo awo achipani. Anthu onse amene analemedwa ndi boma anawachosa nyumba zonse za boma 5. Modi panopa nyumba za boma muli achipani okhaokha. Kuchokera Lilongwe, Leza,
komanso Mzuzu onse aku Centuricho ndamina sasa nyumba za boma moti onse amene anachokawo ina anasuma ukoti koma milandu yo mpaka pano siku lwa bimukoti iwo akuipondereza chifukwa nena kuti anaphwanya malamulo a ntchito za boma ndipo peza kuti ilo zili ndiwo ife tinguti ziko koma bwana Kabambe watithandize tikuziwa kuti mfundo zawozo chaka cha mawa amene watenga boma tikuyamikeni. Yes, lochitika kuboma. Yes, ibachoke tikuyamikeni kwambiri kuti mundapeza mpata wotimbira madzulo wano. Zikomo kwambiri mverani wireless yanu akuyankhani Dr. Kabambe. Zikomo Dr. Kabambe. Ndipande kuisanda Stefano Brian ichi tichitenge ndithu kuti ku Malawi kuno sizateka kulikonza dziko la Malawi tili ndi tsankho. Siziteka ndifuna ndipereke chitsanzo cha Manchester City. Ndimakonda kuchipereka. Munachinenanso poti pano pa radio timu ija kuti yambe kuwina nkumatenga premiership ina asintha ma players kusintha kwa chimpanelo ndikukhala ndi anthu amene ali akatswiri pa position iliyonse anayamba kuchita bwino. Malawi kuti akonzeke izizi zomati kuti kumamusankha munthu kuyika position ifani mbale wathu ndi waku Chipani zimenezo ndi zimene zikuononga dziko la Malawi. Dziko lino ndali ng'ono on every single position. Depends the right person to hold that position purely on merit. Merit and merit only. Osati chifukwa kuchokera ku misuku uifaa kuchoka kutekerani ndeti zitisankhana kumaikira namba ma positions because of that. Tikuononga dziko mukadzakhala president mudzachotsa amene analowa chifukwa cha mtundu. Actually ndiyambire Amalawi. Amalawi tini ntchito chaka cha mawa. Tikufuna munthu amene ayendetse boma. Ife tikasankha mwachitsanzo napereka kale chitsanzo tufuna mekanika tikonzere galimoto ndetu ukantenga uko onesi wa kuchipatala kumpatsa galimoto ndikonzere galimoto sikonzeka. Chaka cha mawa Amalawi muyang'ane ma candidates whoever it is ali pa ballot. Kodi munthu tikusankhayi kuti akalamulire dziko la Malawi ali ndi kuthekera, is this the right person, ali ndi ma credentials onse ndiye ife timasankha dala nesi kumpatsa galimoto ndikonzere galimoto kumadzalira leta. Kodi ya Manchester ija munayimaliza? Ndimeona zoti zikufunika nzona kuti Malawi uno tiyambire pa ballot chaka cha mawa. Tiunguze kodi awawa achipani abweretsa nganya A, awa achipani chabweretsa nganya C, awa abweretsa uyu kodi pa candidates awawa amene ali better placed, highly qualified kuti akapange run government affairs chaka cha mawa ndi ndani. That's the first point. Munthu ujaso akasankhira that position aonetsetse kuti ma cabinet ministers kandi ma PSs kandi ma positions onse down everyone else to sanka purely on merit alone. Also yangana kumene munthu akuchokera ndiye kuti tapanga timu ya Manchester imene iyambe kuwina mtsogolo. Zimene ngati sitingakonze we should forget about developing Malawi tikapitiriza ndi mchirido uwu omasankhana ndikumangotenga manyaka kumayika ma positions oti satithandiza koma tisankha anthu oyenera on every position osayang'anira mtundu kapena kuyang'anira kumene munthu akuchokera. Komanso izi zina izi zomanena kuti contract ya public sector tiyapatse yawo chifukwa machokera kwathu, project tapatse titike kwathu chifukwa kumene ndi kwathu. Zimene zizi tikuononga nawo chifukwa tikumpatsa munthu chifukwa tikumudziwa chifukwa mbali wathu waku Chipani otani amene ujayo saka kugwira ntchito yabwino ati chaje mola kwika sizikhala zabwino. We need to sort out that mess in my own submission to this nation. Ndio nina kuti ngati pali nthenda yativuta mdziko muno, nthenda number 1 ndiyo sankha anthu maudindo mola kwika. Nthenda number 2 ya corruption. Tikangothana ndi nthenda yosankha anthu mola kwika kuthana ndi nthenda ya corruption ndikumapanga zoyenera dziko lino. Brian, you'll be surprised how fast it can develop. Ngati mwango tipeza kumene it's now fast approaching 25 minutes to the hour of 6 Central African Time. Tukuchwa zimene zifuka ena akutimvera in different parts of the world. Ndi Dr. Kabambe our 2-hour discussion ndipo this hour taipereka kuti titenge ndemangazano timwere madzi pang'ono ndipo titenga ndemangazano posachira. We are taking your reactions, comments and questions on 099-847-5904. This is Times Radio. Hello. Taswera kainu. Taswera ine banda kuno kujeri kumulanje. Tiyankhule na banda kulujeri. Abana Kabambe ali mfundo za buno. Ndipo atokozeti abera nthawi yake. Koma anthu akumudzi angazindikire bwanji fa bali anthu ena akungomva sana aoneko mfundo zawo sakuziziwa anthu amene angafikire bwanji chabwino.
mafamu ndisisire bwana ayi akuyankhani fanda ino ipo ndisiku mavuta yayi kuma munthawi mwake mukuti apange malonjezo zimanga tanthu azimavuta zikumulumbi bwana wanga foni yanu ndiyofunika kwambiri ndikufuna ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata woti mukhoza kutimbira telefoni madzulo ano zikumulumbi bwana wanga. Thank you very much indeed. Dr. Kabambe muchitanji kuti nkhope iyi kapena mwina mudikira kaye ku convention iku kuti ngati mutaka wina ndiye si kampeni yamba tsopa Brian ndiyambe ndi mfundo imene anena abanda. Yes. Kuti muli ndi upangiri muli ndi nzeru zabwino. Yeah. Ndimafuna ndiyambire pamene popo kuna kuti yeah. Malayi muno muli anthu ambiri anzeru. Alipo ambiri anzeru. Ndifuna kupita mprogramu iyi Brian. Chaka cha matu ku masankho. Chonde. Anzeruno amalawi tatulukana. Okay. Izizi zomangokhala ma-stand. Ndikumaona zimzukulu akuika ndi vandali pa ground. Ndikumangopanga complain umangodandaula simupanga bwino mukanatere chonde kwatsala 10 months to the next general election. Tulukani. Monga mene ena afera tulukira kulowa ndale chonde tulukani tiye tibwere pamodzi memane nzeru zathu zonse tizibweretse pamodzi tilowe pa ground tipite pa ground limodzi na politicians ena akale tikhalira limodzi kuti chaka cha matulole limodzi mboma ndenda meme enanso angati ife ndi kupatisa Brian tikayime pa ground ndinu nomwe osamango lemba news kunena nkhani zomango nena kuti mwalepera mukukanika tabwera ndi tunanga tizakonzera limodzi bwerani ndiye nthawi ndi inotuluka chifukwa tsanteni manzi kuti tikalowe tikhale masankho dziko muno andi masankho monga mene mwanenera ineyo mmene natulukira ndipita kaye convention kuconstituency kanga ndayamba kale campaign ndipo ndikemeso ngati MP ndi ndayamba kale pa ground ndayamba kale akundidziwa constituency kuchita kuwiri kuti kwina kutakhala kuti kwalepereka ndizapanga zonse uku kundiwina kuso ndikawina kuma kuconstituency ndiye kwanga kumene kundifanga kale MP kumene kuko ndiye uku ndatuluka kale pa ground ndikupanga campaign kosi ndi anthu a constituency zandivotera ine ayamba kale kundiona koma no ikakhala campaign inayi ikufunika ndikadutseyo convention kuti no atati ndakawina mene kuja ndine president wa UTM ndiye mudzaona campaign imene kwapule kukhala kampeni osele masewera tithamanga kumwanje ko abanda wadziwe tibwera kumene kulimbuliko tipanga cover the whole country tipanga kampeni osele masewera mukakawina convention ko nanga tikuti kuchosa boma kaya kuti UTM ile mboma kuti UTM ile mboma si masewera tu mukenda panga kampeni osele masewera ndiye tipanga kampeni ale satidziwa ndiye kadutsa mene kujapo tipanga kampeni ndipo kuti tipange boma chaka cha mawa 099-847-5904 This is Times Radio. Hello tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano ine ndi Keni kuno ku Nchewu. Akeni ku Nchewu takulandirani tiyankhuleni muli pa wireless. Netu zandalezi panopo zomazokoneza mutu. Zomasokoneza mutu? Chifukwa andalewa makhangati ana zochitika zawo. Akumatinamiza makhangati kuti ife akifusitsa. Koma chimene ndimachiona nchakuti ndale zathu kumala kuno zikutivuta chifukwa cha bodza la anthuwa. Ndimva ndokumvana mfumu chabwino apapo akunena kuno bwino zamphamvu ndithu zoligwira mtima koma akatalowa mboma amasintha zochita. Chikulu chikukhala kuti afuna akhutitse mimba zawo. Mimba zawo zikakhuta pamene amaganizira za anthu akumodzi ndezi kuti so kuti tingapite kuti panopo amalala achita kakazi aliyense amati afuna koze dziko koma dziko silikukozeka tikungokhalira kudandaulabe sitikudziwa kuti ino iwo akulimbitsa mtima motani ndipo mtima wawo ngolimba chotani koma chachidziwire nchoti akungofuna kuti iwo malonda wawo adzaze akadzaza basi. Komanso pamene pali vuto limene limapaona pakuti ndale zathu zinalabwika poyamba pomwe matipati ndi abwino koma penafe tikaona kuti ipira chifukwa chakuti 5 years munthu amakhala kuti akukoza za kunyumba kwake akakoza za kunyumba kwake ndikuti 5 years inayi ndiyoti no ayambe mwina kukoza za dziko lake koma ndi nthawi imene amakhala kuti no iyeyo afuna akozekera kuti mwina ndikhoza kusiya udindo ndikuti nkasiya udindo ndidzakhala pomphawi ndikuti ntoleretu ndalama zoti nzikadya kunyumba kwanga ndili pa pension yanga ndi pamene pambo kuvutia dziko pamene ndingasaukire ndikuona kuti ndipatipo chabwino chifukwa aliyense
akukhulitsa mimba yake. Ayi ndi kuyamikeni kwambiri kunchewu. Your point has been noted down so adokotalawa akulemba, but we want to thank you. Unfortunately nthawi kuthamanga tathokoza kuti munatimbira madzulo ano. Ndithu Brian. Zimatha 099-847-5904. Hello. Yes, tikudziweni ndi kumene muli. Ine Alan Ngumuya ku Sago ku USA. Kuli bwanji ku America Angumuya? Kuno kwabwino kwangocha kumene. Tacha bwino. Ndithu awo. Mwachidule. Apatseni mona adokotala. Mwachidule. Ali bwanji honorable your excellency Dr. Kabambe. Yeah, ndiri bwino kaino honorable. Kuli bwanji ku America? Jina title your excellency munaina kuivala basi. Aivale? Aivale ndi basa ivane ya. Oho. Ife siti wele kupha, ndipo siti banga industry for the Nzogwira. Mwakwera imene ya Kabambe? Kwa basi. O chifukwa chani? Iliyo nda akuna amene omutati mwafusi 2014. Anati pulitsapo kumimo linapa tafunso. Unoti bwana ina 2015. Nazo tiboma limadziwa za inuyo. Anandi ankhoti ndimene matipulitsa economics. Ndinawo zino tiboma athuli. Likufunika anthu ngati inuyo kuliyendetsa. That was 2015 abwana. Monse amakwezedwa ndimatsata. Ndipo ndimakumbutsa mwa amenewo. Chifukwa ndinaona nzeru mwa iwo kali kale. Ndiye pano patabwera ku UDM ndinangonyadira nota mzimu wa malemu Dr. Saulos Kausiri ose mutendere. Chikati nakhala opitikedu kuti mulungu atibweretsera ndani. Ndi ine kwa ineyo lero ndikungoyankhula ma delegates. Ndi anthu amene akuyimirira onse a UDM komanso onse amalawi ma delegates sankhani munthu amene tikakamuyimika apo ndikabwera achakwera apo akayankhulane ndipo dziko likamvetsetsa unene kuti utsogoleri wa Malawi usintha ndipo nthawi yosintha ndi inoyo komanso ndikhulupirira kuti mulungu amendetsa zinthu mwandondomeko. Mgwirizano nalo 2025 UTM idzalamo mulungu abwezera mwa Kabambe kuti alamulire UTM 2025 ma delegates akasankhe Dr. Kabambe mwanzeru ndi mwana Dr. Kabambe period. Ndikuthokozeni kwambiri bambo Alan Ngumuya kuchokera komwe kwa America mwatilemekeza kwa polisi mbwera udzayimira. Yeah, ile ndikula kukudzaenda. Wini fai. Kuyimira zinavuta basi. Ndifuna dzathandiza Dr. Kabambe. Thank you very much. It's quite interesting and pleasing to hear from you, sir. Thank you so much. Keep up. Dr. Kabambe, all the best. Zikomo. Yeah, ndikuthokozeni kwambiri. I'm greatly honored and humbled. Thank you so much. Ndi yankhepo nkhani anakamba Ken. Yes. Akeni akunchewu. Brian, zimene yanena Akeni zija. Ndi zinthu zimene zakhazi kuti vuta mdziko lino. Kuti no anthu amalonjeza zinthu akalowa mboma zonse zimene azilonjeza zijazitaya. Ndipo panopa tili ndi boma limene linalonjeza zambiri mbiri zimene mukafunsa palibe imene akuchikwaniritsa iyayi. Koma zinalonjezedwa kwa Malawi anavotera on that understanding. Koma zonse anazitaya ndiye mavuto amene alipo. Inenso ndine mmodzi wa iwo ali okwiya kwambiri ngati Akeniwa opya Ntima. Ndibweretse chisanzo chomwe chija chona kuti ukumona player ampatsa penalty goalkeeper wachokapo achinye iye uchomwe kanika kuchinya goalkeeper atachokapo. Ndiye ukumakhala kuti ino munalonjeza izi zina zosavuta kupanga nkhali pang'ono. Zosavuta ngati ino ziyazona kuti apresident achepetsa mphamvu zawo. Mwachitsanzo kungochepetsa kuchotsa mphamvu ndi zovuta zimenezo. Pali zambiri mbiri zoti zosavuta kuchotsa kinachitika mosavuta koma umaona kuti anthu akukanika kukanikiratu izi zachumazi monga mena fotokozera munthu uzikokhalira moyo wako makobwereka katapira ukhala zikokhalira bwino olo utachita kutani kuti kodi munthu uyu ndi wamisala kumachita kuvuta kumvetsetsa zinthu zoti akupanga zinthu zoti ukuziona nzolakwika koma anthu akuzipangabe. Ndi andalewa mmene akhumulira Akeni ndi Amalawi ambiri aunyinji ambiri masiku alembo anafika panasi yapo vota chifukwa anthu anakhumulira nawo amavotera anena izo koma samakapanga izo. Ndiye ndaonapo chinthu china Brian ndichifotokoza ndimene chiona ine anthu ambiri andale ena kumalawi kuno upezana kuti analika grocery akagulitsa ndalama zake apangira kampeni chimene akufuna akalowa pa udindo pacha afuna tika grocery kawo kacha ndalama zimene anagwisa ntchito ngati mpamba oti asankhibira acha akufuna ta abwezeretse
ndalama zimene zija ndi mapeto ake akupita in all this corruption imene yachulukayi upeza kuti munthu anali ndi tinthu tochepa asanakhale pa udindo wangokhala nduna zaka zochepa upeza ali ndi zinthu zambirimbiri kuti zinthu zachokera kuti sizingakhale explain ndi salary ya munthu ndi umbava kumachitika pamene pachapo ndi amalawi ndi okhumudwa kwambiri chifukwa kuti andale nzoona dakukhutitsa mimba zawo upeza kuti anali ndi anthu akakokha mmene lamboma alinza mbirimbirizi zachokera kuti mudzatani inuyo ngati mutakafika ku president iko amene analibe kali konsewa lero jeni lamba mpaka kukanika kumangira tayi Brian nanena kale kuti zinthu zofuna kuthetsa dziko muno kuthetseratu tsankho corruption and zimene tikuti zinaifa IUTM kuti dziko la Malawi ngati silithana ndi katangale we should forget about development. I want to because njira zake zimene tinazika njona kuti timanena zizona kuti budget mukaipanga approve mukampatsa mwana mwachitsanzo kandi gulire sweet ukagule zakuti mwana uja akabweretsa mpange check kodi zimene zinena kuti zigulidwe zakwida muyenera mitengo yake ndi imene iyi check wabweretsa zonse zili m'malo mwake maunduna aboma muonetse mukamapatsa ndalama ziyazo poyambira pa mwezi pacha mwana kuti tukwasani 30 million kwacha woyambira pa mwezi mukapatsa 30 million kwacha muonetse zonse zimene akugula munthu imene ya mwezi umenewo zikupangidwa checked ndi auditors ijamati pre-inspection audit mudzipangira tu check kodi procurement inaenda bwino sinaende bwino iyi yatere mapeto a mwezi ndaziyambisa ndi ku PS Foreign Affairs ndinkafunsa audit every month at the end of every month mauditors akangopanga check kuti all the procurements and everything else at the end of the month zachitika bwino mala modikira chaka chite zaka ziwiri ndi mudzapanga audit bwino mukamapanga ma audits ngalamena achawo zikuthandizana una kuti muzitha kupanga peak ngati pali corruption ndikuyimitira. We have 7 minutes to go. A quick reaction to Alan Ngumuya's comments or you ndifuna ndayamikire ndathokoze kwambiri olemekezeka baba Ngumuya chifukwa chama comments sawa abwino kwambiri madzulo ano kako ndi mawa ndikuwathokoza kwambiri atandipanga endorse apempha ma delegates kuti akandivotere ku convention. I'm really honored and humbled by that endorsement. Komadi ndizoona kuti ndinadza pemphedwa nthawi imeneyo School of Government kumimu kuti ndithandizire kupereka understanding ya mmene chuma cha dziko la Malawi chimayendera then makhala ndi kumapemphedwa nthawi zambiri kumakamba ndi olemekezeka ma members of parliament athu then makhala ndi mwafoto kuzana zambiri zokhudzana ndi mmene chuma cha dziko limayendera then kuthokoza rana ndipanga sport that time mpaka lero akhoza ndipangira support yote. Let's take the one or two calls and then thereafter we'll go to line imene yosiri bino kwenkweni koma akuti akufunira nzabwino. I think that's what we kuchokera kwaje sapo ndathokoza Jonathan athokoza kwambiri 099-847-5904 ndimafuna kuti the last 5 minutes naisungira dala maybe let's take this one. Hello Times Radio. Hello tikudziweni ndi kumene muli wawa ndiwendera kuno ku Blantyre. Dzina lanu bwana ku Blantyre? Ndi Mbewe. Tiyankhuleni Mbewe mwachidule kwambiri nthawi yatithera. Ine ndifuna afusa Kabambe. Yes. Kuti iwo ngati munthu paokha. Onde kutyolo. Anthu akwawo anapangira chani. Okay. Iwo ngati akuzotafuna takhalenda zika yoyamba malamulo. Yes. Kwawo anapanga chani. Chimene anthu apogodo munthu uzandi wathuli. Kwa nduguzi wako kumbalanguzi masamangati kumela kufuna zana kainda amene acha ndi ayanke pane kuti kukoza kai kwani akuyankhani funso lanu ndilofunika kwambiri ndipo ndikufuna ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata wotimbira madzulo ano. Powonjezera funso limeneli I wanted the last 4 minutes ndidakufunsani and I'll ask again because nkhani yo imabwera abe and who they are failing to disassociate you ndi DPP. Amanena kuti simudachokeretu ku DPP and this is on radio. Ndimafuna kuti because the last time we talked panali pa television mwatsimikizira zotani anthu ine ndikukumvetsesani ndikukukhulupirirani imene mukulankhuliramu koma wandale ngwandale kodi munachokeradi ndithu pathunthu ku DPP kapena mtsogolo muno mukhoza kudzachitenganso chipanichi mudawina kupita nacho ku DPP. We want to finish on that note tonight, Dr. Kabambe. Brian, ine chimadabwa ine msemene ulima kubwera kwa ine ndekha anthu ena amachoka ku DPP kulowa ku MCP kuchoka kuti kulowa kuti UTM ambiri anachokera ku DPP kukapanga form UTM ali ku UTM mafuso limene lisimapita kwa iwo iyayi
limangopita kuyendeka iwe ndikukayikira iwe kachipulisimane iwe ndamene ubwerere kodi ena onsewa simafunsa bwanji apa UTM aja onse akuluakulu onse aja anachokera ku UTM ku TPP yes simafunsa bwanji mafunsa amene umangolimbana ndini ena onse ayi koma ine nchani chimene chimamangisa kuti ine ndizikha basi makufunsa amene kundikayikira ena onse samakayikiridwa Brian ndayankha many times ndipo bwerezanso that's right yeah that's ine right ku DPP nalo mphasa yanga ndachoka permanently ndipo I have a constitutional right imalola kuti you can associate with A yeah and you can disassociate with B yeah ine nachoka kwa ndithu nabwera ku UTM ndikukhazikika kwa ndithu yatsala 2 minutes after all is said and done ndimafuna ndipangiko comment zambewe okay yes kwa funso munapanga chani ine mukandiona ntchito zanga ndagwira ntchito ku ntchito za ulimi ndagwira ntchito ku treasury ngati budget director ku nduna za umoyo ngati director of planning and policy ku reserve bank ntchito zimene zija ndimagwira ineyo kuthandizira dziko la Malawi malingana ndi ma terms of references a ntchito zanga ndiye akandifunsa ndapanga chani mdziko muno ndikhoza kuwasakatulira zimene ndinauzira ndizipanga versus zimene napanga ndiye kuti zionetsa ntchito yanga yonse imene nakhati kugwira ine I come from a family ndiye atata andifunsa kuti kapena amayi anu munamangira nyumba zimene za family has those are private matters private matters I would handle them as private in 60 seconds Dr. Kabambe analinda Brian Banda pa radio 2 hours what would be your parting shot madzulo ano pali ma delegates amene akutimvera pano pala Malawi amene mwanena kale atopa afuna ese zina what would you tell Malawians and delegates of your party listening to us tonight? We'll finish on that note. Brian, Amalawi akuvutika, alimi akuvutika, anthu amuzi ntchito akuvutika, ana opita ku maskulu akuvutika, odwala akuvutika ndziko manzipata sizikuyenda. Chuma cha dziko lino chapotera chasokonekera sizikuyenda ndziko muno anthu akuzunzika boma kwina kulikonse limayikidwa ndi cholinga chikonze mavuto amene anthu akukuma nawo ndzikolo boma lilipo pano la MCP lalephera. That's my parting shot. Lalephera lakanika lipange zimene anthu amayembekezera kuti kupomwa lawo liwachitire nchifukwa anthu akugona ma filling station nchifukwa anthu ambiri ali pa njala akuja chitetse nchifukwa anthu ambiri akapita zipatala sakupeza mankhwala nchifukwa chake anthu ambiri akuzunzika ma business akafuna forex sakupeza mavuto nkhani ndziko muno boma lalephera kukonza mavuto amene Amalawi akukuma nawo. That's my parting shot. Next year we have a chance as a nation yoti tikasange boma limene lingathe kuthana ndi mavuto amene ali mdziko muno. Boma limenelo ine mkuna kwanga ndi boma la UTM tikupita convention ndipo ife tikachoka convention iko tika double charged tika energized tipita background tipange campaign tikodza konse mavuto amene alipo mdziko muno mavuto osankhana mitundu mavuto akatangale mavuto okanika kupanga zoyenera kuti chuma cha dziko chikonzeke zimenezo tizazipange fa UTM tidzausinthe umoyo wa Malawi udzakhale umoyo wabwino umoyo wokhala wangwiro kwa wina aliyense. Zimenezo ndi zimene ndipo ndauza Malawi wonse ndauze ma delegates au convention ndiponso ndauze ma delegates kuti simukasankha munthu ora akati kusana kwa wina wake tukasankha munthu ora azakhale mtsogolo wa dziko lino amene from day one azadziwa what to do in running government affairs. Mwatilemekeza kwambiri Dr. Kabambe, and I want to thank you most kindly for enduring these 2 hours here on Times Radio. We wish you well and thank you very much. Thank you so much, Brian. Thank you so much.